Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Today gonna learn close vocabulary. Guys, uyu munsi tugiye kurebera hamwe amazina y'imyambaro twambara kugira ngo bizadufashe kumenya gukora interuro mu cyongereza dukoresheje imyambaro. Biragoye ko wabasha kumenya gukora interuro utazi uko ayo mazina y'imyenda yitwa. Nyuma yaho tubuze kurebera hamwe cyangwa se gutanga ingero y'uburyo wakora iyo nteruro dukoresheje amwe mu mazina y'imyenda turiwe twavuze haruguru. So ntucikwe, stay tuned guys. Trouser, pant. So abanyamerika bavuga pant, abongereza bakavuga trouser, ipantaro. Short, short ni ikabutura, ikabutura yose bayita short. Shirt, shirt. T-shirt, t-shirt. Tracksuit, tracksuit na ama training aba asa niyo bita tracksuit. Bra, bra. Jacket, jacket. Hoodie, hoodie ni impira y'ingofero bayita hoodie. Swimming suit, swimming suit. Bikini, bikini. Dress, dress. Bubble heart, bubble heart. Pajama, pajama. Abanyamerika bavuga pajama, abongereza bakavuga pajama. Cap, cap. Hat, hat. Bow tie, bow tie. Bed, bed. Bed, bed. Boxer shirt, ushobora kwita boxer shirt cyangwa se underwear. Boxer ni mu chikopa z'abagabo. Raincoat, raincoat. Coat, coat. Sweater, sweater. Abanyamerika bavuga sweater, abongereza bakavuga jumper. Imipira y'imbeho. Sweater biva ku jambo ibyuya. Ibyuya mu cyongereza babyita sweater. So umupira nawo bakawita sweater. Gloves, gloves. Mitten. So gloves ahitandukanye na mitten uko gloves bifite intoki zose uko ari eshanu. Naho mitten yo usanga ifite igikumwe gusa, ahandi hose hafunze bisanzwe. Knickers, knickers. Ushobora kwita knickers cyangwa se underwear. Skirt, skirt. Ijipo. Waistcoat, waistcoat. Vest, abanyamerika bayita vest, abongereza bakayita waistcoat. Wayita uko ubishaka bitewe n'ibyifuzo byawe n'icyo ukunze. Socks, socks. Scarf, scarf. Forare. Tie, tie. Suit, suit. Sunglass, sunglass. Tight, tight. Tuno dupantaro tuba tukwegera cyane cyane abakobwa nibo bakunda kutwambara. Singlet, blazer ni ikoti rya costume wambara ariko ridasa n'ipantaro yayo, ku buryo ufata nk'iryo koti rya costume ukaryambara ku yindi pantaro. Ni iryo koti icyo gihe ntabwo riba rikiri suit ahubwo ryitwa blazer. Stocking, stocking ni amasocks maremare cyane, ntabwo aba cyitwa socks ahubwo ahita yitwa stocking. Dangles, dangles or overlord. Abanyamerika bavuga overlord, abongereza bakavuga dangles, isarubeti. Jeans, jeans. Jeans ni amapantaro y'amakoboyi niyo bita jeans. Rapid jeans, rapid jeans. Déchiré. Hawaii shirt, Hawaii shirt.
aya mashati y'ubwoko yose bayita Hawaii shirt, bakunze kuyambara cyane cyane ku mazi, niyo bita Hawaii shirt. Polo shirt, polo shirt, aya marakosita niyo bita polo shirt. Gym suit, gym suit, tutwenda bakorana gym tw'abakobwa nitwo bita gym suit. Evening gown, evening gown. Leggings, leggings, kora. Bathrobe, bathrobe. Lobe, ushobora kwita lobe cyangwa se bathrobe. Swimming trunks, izi kabutura zo ku mazi bajyana ku mazi ku mucanga nizo bita swimming trunk. Sleep shirt, sleep shirt, agakanzu ko kurarana niko bita sleep shirt. Shoes, shoes. High heels, high heels. Sandals, sandals. Slipper, slipper. Flip-flops, flip-flops. Boot, boot. Handbag, crutch bag, crutch bag. Earring, earring. Ring. Necklace, necklace. So urabona ko ari ibintu byoroshye, niyo mazina mbashije kugezaho kuko niyo yibanze duhora tubona mu buzima bwa buri munsi. So akenshi bihindurirwa izina bitewe na fashion igezweho, ariko niba ari ipantaro ntago iba yahindutse ikabutura, komeza kuba ipantaro nuko iza ifite irindi zina bitewe na fashion igezweho n'iryo umudozi cyangwa se umuremyi w'uwo mwenda yarihaye. So guys, icyo wamenya no kumenya ngo ipantaro, ikabutura, ishati, isutiye, ibintu nk'ibyo. So guys, nuvuga ngo icyo iri somo rigamije no kugira ngo nyuma yo kumenya amazina y'iyi myenda, nyuma yaho uzamenye gukora interuro, kuko intego yacu no kugira ngo tumenye kuvuga Icyongereza. Reka dutange urugero hano uburyo ushobora kumenya uburyo wakoresha aya mazina y'imyenda uri gukora nk'interuro runaka, urimo kuganiriza umuntu cyangwa se urimo kubwira umuntu ibyo ugamije cyangwa se ibyo ukeneye kuvuga. Urugero hano, I tried to get a suit for wedding. Ndi kugerageza gushaka costume yo kujyana mu bukwe. Hey girl, I like your necklace. Nakunze ishaneti yawe. Urumva hari abantu benshi bakunze gutanga compliment, biba byiza usanga binakurura umubano hagati yawe n'undi muntu bitewe na compliment wamuhaye ko wakunze ikintu. Mukobwa nakunze ishaneti yawe. Bob, do you have swimming trunks? Bob, ufite ikabutura yo ku mucanga yo kujyana ku mucanga, amakabutura batemberana ku mucanga cyangwa se bogana, niyo bita swimming trunk. Mom, where's my flip-flop? Mama, where's my flip-flop? Mama, slippers zanjye ziri hehe? So guys, urabona ko ari ibintu byoroshye. Niba wakunze iyi video, mpereza like, mpereze commentaire nibona hari icyo twahinduraho. Nibona hari umuntu wakenera iyi video ikaba yagira ikimufasha, ntibagirwe kuyimusharinga, kandi don't forget to hit subscribe. Ntibagirwe gukanda subscribe. So niba warakoze subscribe, thank you so much and I keep in touch. See you.